Нохчийчохь керла доьзал кхуллучу бахархошна вича маждар цамгарш ца хиларан леррина сертификат лур ду лоьраша аьлла дӀахьедар дина республикерчу муфтис Межиев Салахь-Хьаьжас. Цунах лаьцна яздо Грозный информ агенталло. Вича цамгаран могушалла таллар Нохчийчохь юкъадаьккхина ду 2011-чу шарахь дуьйна. ХӀинца могушаллан министралло тӀечӀагӀйина цу процедурин документан керла кеп. Оьрсийчоьнан кхечу регионашкахь магош дац цу тайпа дехкарш дан. Нохчийчохь вайна ши вахархо лохуш ю ГӀалгӀайчоьнан полици, хаам бо Оьрсийчоьнан зорбанан гӀирсаша меттигерчу чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллана тӀе а тевжаш. Царах цхьаъ ву 32 шо долу Соьлжа-Эвлара Цечоев Муса. Ткъа важа ву 39 шо долу Канташевара вахархо Гуцериев ИбрахӀим. Цу шингехь хилла мобилан телефонаш, паспорташ, кхидолу документаш. И ши стаг вар муха нисделла хууш дац. Нохчийчоьнан парламентан куьйгалхочо Даудов Мухьаммада бӀаьрг тоьхна ТӀехьа-Мартанан, Соьлжан кӀошташкахь ГӀалгӀайчоьнца Ӏуьллучу республикан территорешна. Шеца хиллачу юьртабахаман министрна цо тӀедожийна 10 де далале тесна дитина долу латтанаш ахар а, уьш Ялтанца дӀадер а. Даудовс дийцарехь, Ассиновкана а, Бумтана а гонах дуккха а гӀишлош ю тӀемаш боьлхуш йохийна йолу. Меттигерчу Ӏедалан белхахошна омра делла цо, уьш я меттахӀитте, я дӀаяха аьлла. Даудовс дийцарехь, Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана иза тӀедожийна ма-хиллара, дозанца йолу меттигаш цӀинъеш, керла инфраструктура кхуллуш, белхаш дӀадолор ду Нохчийчохь 2029-чу шарахь бӀаьсте яларца. Европехь кхерамзаллин, цхьаьнакъехьегаран вовшахтохаралло толлур ду Нохчийчохь кӀоршаме адамийн бакъонаш талхор. Цунах лаьцна дӀахьедар дина журналисташна хьалха брифинг дӀахьош Москвахь волчу Американ пачхьалкхан департаментан векалан когаметто Палладино Роберта. Цу Ӏалашонца ОБСЕ-но пайда оьцур бу Москвахь протокол олучу механизмах. Цуьнан чулацам бу Оьрсийчоьне ца хоьттуш Нохчийчохь таллам бар. Оьрсийчохь 10 процентана даздала мегаш ду молханаш 2029-чу шарахь. Цунах лаьцна хаам бина «Известия» газето аптекийн гильди олучу юкъараллина тӀе а тевжаш. Говзанчаша дийцарехь, доллар даздалар бахьана долуш хила мегаш ду махкал арахьа чудохьу молханаш даздалар. Цул сов, 2029 шо долалуш Оьрсийчохь 2 процентал хьалайоккхур йолуш ю НДС олу сурсатан тӀетоьхначу механ налог.